Дзӕуджыхъӕуы тӕрхон кӕнынц дыууӕ цӕгатирыстойнаг ӕфсӕддон сержантӕн Ӕлбегаты Зелим ӕмӕ Сланты Арсенӕн. Ацы сахатмӕ тӕрхондоны ӕмбырд нӕма фӕцис. Аххосджын сӕ кӕнынц, офицеры кӕй фӕнадтой, уый тыххӕй. Азымы сӕ дарджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, 2017 азы майы мӕйы Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон гарнизоны Цхинвалы уыцы дыууӕ ӕфсӕддоны ӕрлӕууыдысты офицер Богдан Патык ӕмӕ Антон Зайнутдиновы ныхмӕ. Сӕ адвокаттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй та лӕппутӕ ӕрмӕстдӕр сӕхи сӕрыл рахӕцыдысты. Офицертӕ сӕм куы нӕ куы ныббыцӕу сты, уӕд дыууӕ боны тӕрхондон аразы ӕрфарст сӕйраг ӕвдисӕн Андрей Катрич ӕмӕ слестгӕнӕг Александр Нефедовӕн. Цымыдисаг уый у, ӕмӕ Катрич тӕрхондоны хъуыддагмӕ ӕркасты рӕстӕг йӕ ныхас иннӕрдӕм аивта нӕ лӕппуты пайдайӕн. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ мӕнгӕвдисӕн ныхӕстӕ ракодта, ӕртхъирӕн ӕм кӕй кодтой, уый тыххӕй. Иу чысыл нӕхи сраст кӕндзыстӕм. Мӕнӕ мын ныртӕккӕ нӕ режиссер куыд хъусын кӕны, нӕ уацхӕссӕг Виктория Базгадзейы ныхӕстыл ӕнцайгӕйӕ, афтӕмӕй чысыл раздӕр тӕрхондоны радон ӕмбырд аргъӕвтой дыууын дыккӕгӕм августмӕ. Иудзырдӕй, нӕ лӕппуты хъысмӕт бӕрӕг нӕма у, дарддӕр нӕ цӕст дардзыстӕм ацы хъуыддагмӕ.